Pasien selanjutnya sedang diterapi, ini juga baru pertama kali ke sini. Sedang diterapi di bagian ulu hati dan juga perut untuk mengurangi asam lambungnya. Yang tiga nih Pak ada seperti ini. Yang itu beres. Keluhannya apa, Bu? Keluhannya batuk kalau kamu. Nih. Saya cuma linu-linu, nggak punya. Ini kita sana juga. Kemudian di bagian telapak kaki, di titik-titik refleksi untuk memperlancar aliran darah yang menuju ke otak dan memperlancar aliran darah yang tersumbat. Kering ya. Kemudian dicek syarafnya menggunakan alat seperti ini. Jika ada bagian yang bergetar, maka ada syaraf yang tersumbat atau terjepit. Kemudian di bagian saraf sendi lutut, kemudian di dolphin menggunakan alat seperti ini di bagian dada untuk mengurangi sesak nafas akibat asam lambung. Di bagian leher untuk memperlancar aliran saraf sirkulasi. Dan memperlancar aliran darah yang menuju ke otak. Kemudian di bagian ulu hati dan juga perut. Sampai ke bagian paha dan juga lutut. Kemudian diterapi di bagian saraf pinggang dan juga syaraf tulang ekor. Dan di dolphin menggunakan alat seperti ini mulai dari bagian leher belakang, bahu, pinggang dan juga saraf tulang ekor. Kemudian diterapi di bagian kaki menggunakan aliran listrik yang sebelumnya dioleskan menggunakan air asma agar aliran listriknya mengalir dengan sempurna. Kemudian di bagian kaki kanan, kemudian diterapi di bagian tangan, bisa dilihat tangannya bergerak sendiri ketika dipegang syaraf intinya. Sepanjang dengan ini kayak jenengan di kuyon berarti lagi ini. Kenapa dengan ini? Kuyon dianu. Saya juga. Disetrum dong. Balak mami sembarang betul apa pula Pak? Kemudian di bagian leher belakang dan juga bahu. Kalau biasanya pagi apa nih? Nggih.
kemudian didolpin kretek di bagian kaki selama 7 menit.